Багьавудин МухӀаммадович, бокьилаан исана тӀадаб хъулухъ тӀубазабизе чан призывник витӀулев вугевали дуца бицин. ХӀурматияв жамагӀат, лъагӀел жаниб хӀукуматалъул законазда рекъон кӀиго нухалъ гӀолохъаби армиялда ахӀула. Гьеб байбихьула 4 апрелалдаса 15 июльде щвезегӀан, кӀиабилеб призыв, хасалил призыв байбихьула 4 октябралдаса 31 декабрь щвезегӀан. Призывалъул заманалъ гӀолохъабазул тӀоцебесеб иргаялда хал гьабула гьесул сахлъиялъул, кӀвар кьола гьезул бугеб лъаялъул, цӀалиялъул, гьезул бугеб спортивный рахъалъул развитие. Жиб-жиб соналъ призывная кампания нухда бачизе тӀаде рачӀарал призывниказул ратаниги, гьезул эбел-имин ратаниги, гьезул суалазе жаваб кьезе Дагъистан пачалихъалъул бетӀерасул распоряжениялда рекъон гӀуцӀула призывная комиссия. Гьеб комиссияги хӀалтӀизе байбихьана нилъер тӀоцебе 3 октябралдаса байбихьун. Жакъа къоялъ уже моцӀги хадуб унеб буго призыв байбихьун. Гьаб заманда жанив нижеца жакъа къоялъ витӀана 10 чи армиялде. Бихьизабураб къадар буго 20 чи. Буквально 13 ноябралъ битӀизе буго ахирисеб команда. Армиялде ине бокьарал гӀемер ратила. Ну, киналго унарелъидал хадуре бокьилищиналги, сундухъ балагьун нужеца дой йитӀулеб? Гьаб сагӀаталда нилъеца хӀисаб гьабуни, нилъер военкоматалъул отчеталда буго 1300 гӀагарав чи. Гьездаса бищун дагьаб армиялде ахӀизе бегьарав чиясул къадар буго 1000. Гьев 1000 чияс гьоркьоса вищизе ккола 20 чи. Основной кӀвар кьолеб жо буго тӀоцебесеб иргаялда гӀадамасул бугеб сахлъи. Цебе заманалъ цо-цо призывной кампаниялда 50, 60 чи ахӀулеб мехалъ, доб мехалъ гӀадамал гӀоларелги рукӀун ритӀулаан киналго подряд, дагьниги ограничение бугониги гьечӀониги. Гьаб заманалъ кӀвар кьола сахлъиялъул рахъалъ тӀоцебесеб иргаялда. Нужеда рагӀунги батила, гӀезегӀан бицизеги бицула телевизоралда, гӀемерал лъимал армиялда нухда унтун, батӀи-батӀияб жо лъугьуна гъозул. Гьеб цере гьаниса ритӀулел чагӀи призывной пункталда Махачкалалда военный форма кьолароан гъозие. Гъол унтизе байбихьаралдаса нахъе гьанирго уже ретӀелги хисун, переодевать гьавун, военный формалъ уже ритӀула дальше. Гъол ине ккараб часталде. Цебе 50, 60 чи ахӀулеб мехалда, нижеца батӀалъи букӀунароан доб мехалъ, тӀадегӀанаб лъайищ буго гъосул, гьоркьохъанищ лъай бугинан. Гьаб заманалда уже 11-абилеб соналдаса байбихьун, Дагъистанцаго гӀадаб дагьаб къадар гурони армиялде ахӀулеб гьечӀо. Гьанже хӀисаб гьабуни, исана ихдал нилъер Дагъистаналъ витӀулев вукӀана 1700 чи. Гьанже осенний призывалда 1100 гун гьечӀо. Гьединго нилъеца районалдаса витӀана 30 чи ихдал призывалъул, гьанже 20 чи вуго витӀизе. Гьеб мехалъ кӀвар кьезе ккола, тӀоцебесеб иргаялда нижее бачӀунеб указаниеги щал ритӀизе кколаан. Гьел нижеца ритӀулел тӀадегӀан лъайги бугел, гьеб мехалъ нижецаго хӀадурал ратани автошколалда бугеб, и само собой нижеца гъозда цӀехола желаниеги бугеб. Гьаб сагӀаталда къватӀир гаргадун, къватӀир бицараб харбида рекъон абула, гӀемерал чи ругин очередьла чӀун. ГьечӀо очередь чӀарал чагӀиги, гьаб сагӀат уже къойиса къоде ине бокьарав чиясул къадарги дагьлъулеб буго. Бокьун рукӀуна гьаб сагӀаталда 18 сонги бан, кинниги цӀалулел гьечӀо, гӀолохъаби рачӀуна, жал ритӀизе бегьуларищ абун, гъодин чагӀи ритӀизе бегьуларо. Щай гурелъул нилъер районалда руго 23, 24 сон барал, дагьаб сонал цӀикӀкӀарал гӀолохъаби, тӀоцебесеб иргаялда ахӀизе ккола гъодинал чагӀи. ТӀадегӀан лъай бугел, гьеб мехалъ уже тӀадегӀанаб гӀумрулъул сонал ругел, гьеб мехалъ хӀадурлъарал, автошколалда хӀадурлъарал гъодинал гӀолохъабазе кӀвар кьола. Гъоб забан анагӀан призывникал дагьлъулел руго, гъоб щиб гӀиллалда? Призывникал дагьлъулел гьечӀо, призывникал къойизе къоде гӀемерлъулел руго. Жиб-жиб соналъ нижеца лъола учёталда почти 200 гӀагарун чи. Армиялде араги рикӀкӀун, 27 сон тӀубаралги рахъун, гъозул къадар дагьаб буго. Гьелъ гӀемерлъулел руго учёталда ругел чагӀи. Амма желание бугел дагьлъулел руха. Щайин абун гьеб цоязал дун гьанив хӀалтӀулев вугин, цоцӀул нужеца дун витӀичӀин абун рачӀула. Ну, гӀилла камулароха. Багьавдин МухӀаммадович, жакъа гӀоло-гӀужде рахарал гӀолилазда тӀадаб хъулухъ гьабизе иналде щиб лъазе кколеб? Сунде тӀаде гъоз кӀвар кьезе кколеб? Щиб жодорго хӀадурлъи гьабизе кколеб? ТӀоцебесеб лъазе ккола гьезда законал. АхӀараб мехалъ военкоматалде рачӀизе кколин абун. Даже военкомат ахӀичӀониги, цониги гӀолохъанчи гьечӀо лъаларев, лъагӀелда жанив, лъагӀел кӀиго нухалъ призыв букӀунеблъи. Дица уже рикӀкӀана гьанже букӀунеб заман, апрель, октябрьги, апрель, июль и октябрь, декабрь. Рагъаб заманалъ цо-цояз уже гӀемерщиназда 27 сон бараб мехалъ лъала военкомат кибегӀан бугин абун. Жаздего къваригӀун ккечӀого, гъол рачӀунаро гьанире. Нижеца повесткаби ритӀараб мехалда, бащада повесткаби гъозухъе кьечӀого тӀадруссун рачӀула советалъул хӀалтӀухъабаз. Щайгурелъул гъол гьанир гьечӀо, дора гьечӀин абун. Амма тӀадаб буго гӀолохъанчиясда 27 сон тӀубараб мехалъ, военкомат лъалеб буго гӀадин, цебеккунги лъазе гъоза киб рахъалда военкомат буго. Жазе справка къваригӀун дуренихъ гьемахъ рачӀула гъол военкоматалде. Гьемахъги гуро гъол рачӀизе кколеб. Гъол рачӀизе ккола гьанире, цӀали лъугӀар диплом кодобе щванищ, гъол лъазабизе ккола нижеда, гьале дир высшее образование, гьале дир диплом гьабун босун вачӀизе ккола. ЧӀужу ячани, справка о состоянии семьиги босун вачӀизе ккола, лъазабизе ккола нижеда, гьале дир хъизан-къоялъулъ ва бахъин лъугьана. Цоги-цоги батӀиял хӀалтӀизе лъугьанищ, гъол лъазабизе ккола нижеда, ниж хӀалтӀи лъугьанин абун. Гъоз гьабизе ккараб гӀемераб жо буго, лъазе бокьичӀого тараб. Амма нижеца цониги гӀадлу-низамалде цӀазе байбихьани, ва байбихьула дураса гьаниса гӀадамал подключить гьаризе, гьаби тезе бегьуларщин абун. Тезе бегьула, нижеца гьабул, нижеца гӀемераб гъоздехун гьабизе ккараб жо гьабулеб гьечӀо, щайгурелъул нилъер армиялде ахӀулезул къадар дагьаб букӀун. ГьабсагӀат нижеца, дица 1000 чи ахӀизе бегьулин районца. Нижеца гъол 1000 чи ахӀулел гьечӀо гьанив, щайгурелъул нижее бокьиниги бокьун ритӀизе кӀоларо нижеда. Амма тӀадаб буго гӀолохъабазда комиссиялда рачӀин. Цебе букӀана, уже гъоркьисаги нижеца кьолел ругони гъоб. 14 соналъ изменение гьабун законалда, о воинской обязанности военнослужащих абураб закон буго основной нижер закон. Гьеб мехалъ гъобги буго, гӀурусал гӀемерал тӀурахъдулел рукӀун, гъозе гьабураб батилаха гъоб, ну, гьабун букӀаниги букӀичӀониги, лъие гьабун бугони, гъоб хӀукуматалъул закон. Нижеца гъоб закон рекъон гьабизе ккола хӀалтӀи. Байбихьана гьанже кьезе справкаби. Военный билетал кьолел рукӀана 27 сон тӀубараб мехалъ. Гьанже гъов отменить гьаруна. Отменить гьарун щибха, кьолаха гъол военный билетал. Жиб-жиб нухалъ ахӀизеги ахӀун, комиссияги бачӀун, нижер гӀайибалдаса армиялде витӀичӀев чиясе. Нижеца жиб-жиб соналъ ахӀулев вугони, военкоматалдеги вачӀулев гьечӀунани, гъодинал чагӀазе кьола справка. Гьедин справка уже рачӀунги руго гьанире, жеги кьечӀоха гъол, амма кьезе байбихьизе буго гьанжеса нахъе. Гьав сахлъиялъул рахъалъан тӀаруссинин армиялде ине вокьун буго цо пуланав гӀолохъанчиясе. Плоскостопие гила нахъ чӀолев вуго. Гъоб кина-кина степеналда ругел чагӀи гъодин нахъ чӀолелали? Жиб-жиб жоялъул буго ограничение. Допустим, гьаб сагӀаталъ законалда рекъон буго щуго категория. А категория, А годен к военной службе, гьеб щибниги гӀунгутӀи гьечӀеб. Б-лъа букӀуна лъабго-ункъо, один, два, три, нам бихьизабула, годен к военной службе с незначительным ограничением. В, ограниченно годен к военной службе, гъов чи вообще-го витӀуларо армиялде. В-ги, Д категорияги бугони, гъов цояв учёталъ вахъула, цояв армиялде витӀизе бегьуларо. На цо Г-ги бу временно негоден. Допустим, гьаб Г статья лъугьунего, Г временно негоден, ам гъосие врачас хъвани, гьагъав чиясе или бащадаб лъагӀелалъ, или лъагӀелалъ кьола отсрочка, лечение гьабизе. Б лъурав чи гъов витӀизе бегьула, бегьулеб войска бугони, бокьи-кьараб бакӀалда гъов витӀун тӀад кколаро, гъобу ограничение буго, допустим, Б3 абун категория гьав чиясе лъунани, гъов витӀизе бегьуларо внутренний войскабазде, гъов витӀизе бегьуларо десантный войскабазде, цоги-цоги кӀвар-кӀвар бугеб спецназалъул частизе гъов витӀизе бегьуларо. Гъодин чагӀи ритӀизе бегьула сухопутный войсказе, танкист ватаниги, стрелок ватаниги гъодинаб бакӀалде. А категория лъурав чи руго, кин щибниги ограничение гьечӀин абулев чи, гьагъав витӀизе бегьула бокьараб бакӀалде. Основном нижеца гьабсагӀат ритӀулел чагӀиги руго гьеб категория бугеб. А щайгурелъул нилъер возможность буго районда гьагъол чагӀи рищизе гьоркьоса. Щай витӀизе кколев унтун ограничение бугев чи, гъодинавго вас вугеб мехалда сагъав, щибниги ограничение гьечӀев. Гьанисан уже армиялде арал дора служить гьарулел ругел гӀолохъаби лъагӀел бараб мехалъги, я лъугьа-моцӀ ран хадуб ачӀунаха тӀарусун, язва лъугьун бугила, яги гьадин-додинал цогидал гутӀалайги ратун. Язва. Гьодинал чагӀазе военный билет щвезе рес бугеби букӀунеб хӀал? Военный билет кьола армиялде унеб мехалъ. Армиялдаса тӀадвуссунеб мехалъ гъозухъ бертал нахъе руссуларо, гъозухъ уже билет букӀуна. Амма гъоба тӀад хъвалаха, по статье щвай уволить гьавун вуго или срокги лъугӀунищ гъов уволить гьавун вугин абун. Билет кьола армиялде унеб къоялъ гьанисаго хъвазе хъван, уже гъозухъ цадахъ букӀуна гъов. Цереккун армиялде ритӀарал гӀолохъабазул кинаб къагӀидаялъ хъулухъ гьабулеб бугеб? Дорасан гьанире кагътал, баркалалъул кагътал рачӀунебищ? Баркалалъул кагъат бачӀана гьабсагӀаталъ, дихъ гъоб цадахъ гьечӀо, исана ихдал тӀадвуссун вачӀарав вукӀана гъозда росулъа. Гьанже фамилия жо цебеккун уже рачӀун лъазабизе бегьилан гъоб букӀараб. Гъосул бачӀана лъикӀаб рахъалъ. Ну, квешаб рахъалъ гьаб ахир заманалъ бачӀичӀо нилъехъе. Гьанибе цониги кагъат щвей гьедин сообщение бачӀичӀоха. ТӀад руссун рачӀунел гӀолохъабазе жив-жив чияс дихъа вачӀун гьанив учёталъ гьелда цеве, дица гьезулгун гаричӀвари гьабулаха, кин букӀар, букӀарищ гьезие проблема гьабулеб жо. Цониги чияс гьаб жо квешго букӀана, сундулго рахъалъ кванил батаниги, ритӀула-ротӀула рахъалъ батаниги, цониги чияс жалоба гьабичӀоха. Ахиралдаги бокьилаан, Багьавдин МухӀаммадович, тӀаденалъи тӀубазе унел гӀолохъабазехун щиб гьарилеб букӀараб? Цо гьитӀинаб ТӀадаб налъи тӀубазе унел гӀолохъабазе гьари буха, гьеб налъиги тӀубан тӀадруссун рачӀинавун. ТӀоцебесеб иргалда гьезул рокъор балагьун чӀун руго эбел-эмен, хадур нижги, нижеги къварал армияса тӀадруссарал чагӀи. ЦохӀо армияса, армиялда ун гьезул гьабулеб жо лъугӀунаро. 50 сон тӀубазегӀан гьел гӀолохъаби рукӀуна учёталда. Мобилизационный резервный абураб буго понятие. Гьагъа чагӀи нижее кьураб тӀадаб заданиялда рекъон, запасалда ругел чагӀи нижеца лъола мобилизационный резервалда. Нилъер гьаниб бугеб часть батаниги, батӀи-батӀи Дагъистаналъул часть батаниги, бихьизабураб задание букӀун нижер, гьадинав чи лъезе гьаб командиялда жанин абун. Гьагъа командияб гӀуцӀун рукӀана гъол нагагь рагъ байбихьани, рагъда хӀадурлъизе рукӀине. 50 сон тӀубазегӀан гъол чагӀи рукӀуна резервалда армиялъул. Рагъ ккани дие къваригӀел ккараб бакӀалда ахӀизе. Гьединаб мероприятие гьабулеб букӀана нижеца марталдаса июналде щвезегӀан, почти 600 чи ахӀизе тӀадав вукӀана нижеда. Нижеца 400 гӀагарун чи ахӀун бажарана. ГӀемерщинал советаз гьабуна гъоба хӀалтӀи, гьабичӀелги ккана гъура, нижее гьелъул рахъалда администрациялда обсуждениеги букӀана. Ну, гӀемерщин чи с пониманием относиться гьарулел руго гьелдехун. Ну, цо-цо чи камуларо дица гьеб гьабизе кколарин абун чӀарабги. Гьединалги ратула гьаб заманалъ. Дуе баркала жакъа заманги батун, нижего гара-чӀвари гьабуралъухъ. Нужее баркала рачӀаралъухъ, цоги гьари буго гӀолохъабазда, ахӀараб мехалъ военкоматалде рачӀизе ккола. ХӀинкъизе ккараб жо гьечӀо, гьаниб гьабулеб жо букӀунаро, нижеца нижего къваригӀараб жо уточнить гьабун гуронани. Нужее баркала.